Mesdames, Messieurs, chers amis, on a, comme je vous l'ai dit, Shabbat, on a le plaisir et l'honneur, et je voudrais souhaiter en votre nom à tous la bienvenue au Rav Shmuel Eliyahu et lui dire que c'est un très grand honneur qu'il nous fait d'être avec nous en cette fin de dimanche après-midi. Comme je vous l'ai dit, Shabbat, le Rav Shmuel Eliyahu est le grand rabbin de Sfat, et en plus, c'est le fils du Rav Mordechai Eliyahu Tzadik Bekadosh Libracha. Et donc, on a le plaisir effectivement de le recevoir et il va nous entretenir d'un sujet qui est donc de la délivrance, c'est-à-dire de la Géoula, mais Mitziat Mitzrayim, Ad Géoula Mashiach, jusqu'à la Géoula Bezrat Hashem du Mashiach Tzidkenu. Voilà, on va écouter le Rav. On a pu déjà faire Mincha ensemble. Et ensuite, nous allons terminer cet après-midi avec une Séouda que nous pourrons tous prendre ensemble, faire des brachot et nous réjouir tous ensemble. Voilà, merci encore Rav Shmuel Eliyahu, merci de votre présence, merci de cet honneur que vous nous faites et je vous cède la parole. Ah. שלום לכולם. שלום. ברוך הבא מיקי. אני לא מכיר אתכם, אבל אני מאוד אוהב אתכם. On se connaît pas encore, mais d'ores et déjà, je peux vous assurer, je vous aime très fort. אני מרגיש ממש אח שלכם. Je me sens vraiment proche de vous, votre frère. ואני מברך אתכם שיהיה לכם הכי טוב בעולם. הכי שמח. הכי מבורך. הכי מאיר. Amen. שיהיה לכם טוב עם הילדים. Amen. טוב במשפחה. טוב בקהילה. ונזכה לראות אתכם בירושלים. Amen. אמן. אז נאמר משהו. נתחיל בסיפור על הרב אליהו, איתי. On va commencer par une anecdote que j'ai vue moi-même chez mon papa, le Rav Mordechai Eliyahu. הייתי ילד. J'étais un enfant, בן 10 בערך. autour de 10 ans. ושחררו את ירושלים ואת חברון ואת מערת המכפלה ואת קבר רחל. C'était la guerre des 6 jours. L'armée d'Israël a libéré les différents sites de Jérusalem, de Hebron, le tombeau de Rachel. Tout ça est redevenu sous souveraineté d'Israël. פלא גדול. תוך 6 ימים ניצחנו 10 מדינות, אי אפשר בכלל להבין. Un grand prodige. Non seulement on a vaincu ces 10 armées qui nous ont attaqués, qui ont pris l'offensive, et au-delà de cela, on a libéré tous ces sites. אחרי זה אבא לקח אותנו לטייל בחברון, במערת המכפלה, בקבר יוסף בשכם, כל מיני מקומות, להכיר את ארץ ישראל. Mon papa, le Rav Mordechai Eliyahu, nous a pris, nous on était enfants, il nous a pris justement pour aller découvrir ces sites-là qui venaient à peine d'être récupérés dans la souveraineté d'Israël. פעם ראשונה בחיים אני מגיע למערת המכפלה. C'était la première fois de ma vie qu'on arrive au site du caverne des patriarches, mais vous comprenez très bien en hébreu, je ne vois pas pourquoi. Je suis en train de me casser la tête, c'est magnifique, on va pouvoir parler en hébreu. פעם ראשונה ילד בן 10, לא כל כך מבין מה הקשר ביני לבין אברהם, יצחק, יעקב, מה... À 10 ans, je me posais vraiment des questions. Quel est le lien? Qu'est-ce que je fais ici? C'est quoi mon rapport avec Abraham, Yitzhak et Yaakov? Qu'est-ce que veut mon père? איפה קלטתי? מה קורה? À partir de quand j'ai compris ce qui se passait? הסיפור היה אחרי שהיינו במערת המכפלה, הרב לוקח אותי ואת אחי למעיין אברהם. Une fois cette visite révolue, mon papa, c'est à ce moment-là que je vais comprendre, il me prend vers la source qui s'appelle Ma'ayan Avraham, la source d'Abraham. יש מעיין, מים חיים, אני כל פעם משתדל שאני מגיע בחברון ללכת לטבול שם, קר. Il y a une source d'eau naturelle, et à chaque fois que je visite là-bas à Hebron, j'essaie de m'efforcer
d'aller me tremper là-bas, dans cette source-là, il fait très froid. ויש שם על ידו כמה עצי זית מאוד עתיקים. מאוד מאוד, אתה רואה שהם עתיקים. Il y a là-bas, autour de cette source, des arbres, des oliviers qui sont d'aspect, pas seulement d'aspect, qui sont réellement très très anciens. ואבא אומר לנו, תסתכלו על העצים, בני כמה העצים האלה. Et papa nous invite à regarder, à sculpter, à voir combien d'années sont passées sur ces arbres. אנחנו מתחילים לנחש, אני ואחי. Et on essaie de deviner, de se poser la question de combien de temps. ואז הוא אומר לנו שכשהוא היה ילד, סיפרו לו שהעצים האלה מזמן אברהם אבינו. On lui a raconté, c'est comme ça que le Rav Mordechai leur a dit, quand lui était enfant, on lui a dit que ces arbres-là, autour de la source, sont de l'époque d'Abraham Avinu lui-même. כמעט 4,000 שנה. Pas moins que 4000 ans. אז הוא שואל שוב, בני כמה העצים? Alors il nous demande, de nouveau, alors combien, quel est l'âge de ces arbres? אמרתי לו, אבא, אמרת, 4,000 שנה. Alors je lui réponds, mais tu viens de le dire, tu nous as dit qu'ils ont 4000 ans. עכשיו תקשיב, זה סיפור שהיה כשהייתי ילד, אני זוכר אותו עד היום. Je me rappelle de cela comme si c'était aujourd'hui. J'ai un souvenir très vivant, très vivace de cette histoire. כאילו זה קרה עכשיו. Comme si c'était ממש maintenant qu'on a fait cette זה visite. אירוע מכונן בשבילי. Ça m'a changé une grande expérience dans toute ma vie. ואז הרב שואל אותנו שאלה פשוטה. אמרתם העץ בן 4,000, בין כמה הענף הזה, בין כמה העלים האלה, בין כמה... הוא מצביע על כל מיני ענפים, ושאל אותנו בני כמה כל אחד מהם. אנחנו מנחשים, זה 1,000, זה 2,000, זה 100, והעלה הזה בן שנה. Il ne s'est pas suffi seulement de l'âge de l'arbre, il demandait également de façon plus particulière, plus précise. Et cette branche, et cette fleur, et cette feuille, il demandait de façon précise de s'attarder, pas seulement sur l'arbre en lui-même, mais sur chacune de ses parts. הכל תמים כזה, נכון? Tout paraît parfaitement innocent, tout ça. ואז הוא אומר לנו, רגע, אמרתם שהזיתים האלה הם בני שנה, זה מותר לאכול, זה כבר צריך 3 שנים. אנחנו אומרים לו, לא, הזיתים הם בני שנה, אבל העץ הוא כבר בן 4,000. À propos des fruits de l'olivier et des olives, il jouait un peu avec nous. Mais si vous me dites que cette olive-là n'a qu'un an d'âge, alors peut-être il va falloir réfléchir si c'est propre à la consommation, il est digne de Orla. Alors on lui dit non, c'est vrai que cette olive-là est apparue, il y a très peu de temps, mais à vrai dire, on ne peut pas du tout réclamer. Si on prend en compte le référence de l'arbre, c'est au-delà de cette année d'âge. ואז הוא שואל אותי שאלה, אותי ואת אחי שאלה, ככה מחיוך כזה שקט, שאני כבר זוכר אותה למעלה מ-50 שנה. Et là il s'arrête et avec un sourire doux, plein de tendresse, il s'adresse vers nous et il va nous poser une question, je me rappelle, ça fait plus de 50 ans. השאלה הכי תמימה בעולם. La question la plus douce, la plus innocente. הוא שואל אותנו, אותי ואת אחי, בני כמה אתם? Il nous demande, dis-moi, quel âge tu as toi? אני מסתכל עליו ככה, אני אומר, אבא, אתה מכיר אותי, אתה אבא שלי, לא? Et alors je lui dis, c'est toi mon père, si tu me demandes une question comme ça, tu sais quel âge j'ai? הוא שוב מסתכל, מחייך, ובשקט שואל, בני כמה אתם? De nouveau il sourit, il attend, et il demande, il réitère sa question. Je vous demande, quel âge vous avez? אבא לא שואל שאלה פעמיים, סתם. Le papa ne demandait pas des questions simplement, de façon fortuite. מה הוא אומר? פתאום אני מבין דבר שהוא שינה לי את כל החיים. אני אולי בן 10, אני חלק מעץ, מעם, בן 4,000 שנה. Et c'est à cet instant que je comprends de façon subite, comme un éclair, que quand il insiste pour me demander mon âge,
je peux parfaitement comprendre et réaliser que j'ai 10 ans, c'est vrai. Mais à vrai dire, de la même façon que cette olive-là, elle est reliée aux racines de l'arbre qui sont 4 fois millénaires, je comprends que moi aussi, j'ai 10 ans, parce que ça fait 10 ans que je suis né. Mais en réalité, j'ai un passé bien avant ma naissance. אני אותו עץ עם אברהם. Je suis de la même racine que l'arbre d'Abraham. אני אותו עץ עם יצחק, עם יעקב, עם רבי עקיבא, עם משה רבנו, עם יהושע בן נון, עם האימהות. אנחנו אותו עץ. וואו. Et du coup, je prends conscience que ma source, mes racines sont les mêmes qu'Abraham, Yitzhak, Yaakov, David, Yehoshua, Rabbi Akiva. Et tout ça m'apparaît de façon subite parce qu'il avait insisté de me poser cette question-là. De comprendre que j'ai mon âge, mais je suis relié à tout ce passé. פתאום אברהם שנראה לי כל כך רחוק, הוא כל כך קרוב. Et d'un coup, je me rends compte qu'Abraham, qui était très loin de moi, se trouve en fin de compte si proche. פתאום אני מבין שהתכונות שלי והתכונות שלו זה אותו עץ. אם זרעו זית, אז גם אני זית. אם זרעו מלפפון, אז נגיד חרוב, אז אני חרוב. אם תאנה, אז אני תאנה. אנחנו אותו DNA. Et d'un coup, je comprends que de la même façon qu'une graine d'olive, qu'un grain d'olive devient un olivier, de la même façon, Abraham, Yitzhak et Yaakov font partie de mon identité. גם אני ואתם אותו עץ. Et à vrai dire, quand je viens vous voir maintenant, vous et moi, on est de la même racine, ce même arbre. נכון שזה מאוד מחזק? Vous comprenez comme moi que ça réchauffe le cœur, נכון שזה מאוד מקרב? ça nous rapproche encore plus. תגידו את האמת. Dites-moi la réponse, qu'est-ce que vous en pensez? כן או לא? כן. לא שומע. כן או לא? כן או לא? כן או לא? כן או לא? אנחנו אותו עץ. Nous sommes le même arbre. אז אנחנו אחים. איזה כיף. הסיפור הזה הוא פירוש לשאלה הכי קשה שיש בעולם. Cette histoire, c'est en réalité la solution de la question la plus compliquée du monde. יש שאלה שהיה לי עם הבן שלי, עמיחי. J'ai eu une question que j'avais avec mon fils ici présent, Amichai. לא יודע אם הוא זוכר. Je suis pas sûr qu'il s'en souvient. אבל הסיפור היה ככה. הוא הבן הבכור שלי. C'est lui mon fils, mon premier-né. וכשהוא מגיע כבר לאיזה גיל, 4-5, שהוא כבר יכול להתחיל להבין, אני מספר לו את ליל הסדר. Et quand il avait 4-5 ans, je commence à lui expliquer et lui enseigner tout cela. ואני מספר לו כמו שכתוב בהלכה. חייב אדם להראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. Et je lui enseigne ce qui est mentionné, ce qu'on va réciter dans la Haggadah. Chayav Adam leharot et atzmo. Nous avons un devoir de se montrer par soi-même que nous-mêmes, nous avons été délivrés. אני אומר לו, עמיחי, אל תשאל איך היה קשה במצרים, העביד אותנו בפרך, קיבלנו מכות, ואני רואה שהוא מרחם עליי. Je m'adresse à lui et je lui dis, tu sais combien c'était dur en Égypte? On a souffert de façon sévère. Et je le vois dans son regard qui me prend en pitié. וככה אני מספר לו שנה ועוד שנה, והוא גודל ומבין. Et d'année en année, chaque nuit de Seder, je lui raconte, je lui répète. Il apprend, il comprend d'année en année de façon plus précise. כשהוא מגיע לגיל 9, Il a déjà 9 ans. הוא אומר לי, אבא, מתי הייתה יציאת מצרים? À ce moment-là, il me demande, dis-moi papa, c'était quand cette sortie d'Égypte? אני אומר לו, אומר לי, בן כמה אתה? Alors je lui demande, et quel âge tu as? אז הוא אומר לי, אתה היית במצרים? אמרתי לו, לא. אז למה סיפרת לי שהיית במצרים? Je lui demande, dis-moi, toi tu résidais en Égypte? Tu étais esclave en Égypte? Il dit non.
Alors, lui, il dit, alors pourquoi tu me racontes toutes ces histoires? אז מה, התורה מלמדת אותנו לשקר את הילדים שלנו? Alors quoi, on a un devoir de raconter des histoires à nos enfants? מה זה? זה עוד שבועיים, יש לכם ליל הסדר, מה תעשו? Voilà, d'ici 2 semaines, on va se retrouver de nouveau face à ce défi. Et qu'est-ce qu'on va raconter? Quoi transmettre à nos enfants? התשובה היא, La solution, אנחנו אותו עץ. nous sommes le même arbre. אם אני אשאל אתכם, מי ניצח במלחמת ששת הימים? אנחנו או הערבים? מה תגידו? מי? Qui est-ce qui a gagné la guerre des 6 jours? C'est nous, bien sûr que c'est nous. מי ניצח? תענו. אנחנו או הערבים? Qui a gagné? לא שומע. לא שומע. מי עוד פעם? אנחנו יותר ניצחנו. חזק. C'est nous qui avons gagné. הייתם בצבא? Dites-moi, vous étiez à l'armée à cette époque? איך אתם אומרים אנחנו? C'est vous qui avez combattu? איך אתם אומרים אנחנו? Depuis quand vous prenez ce droit de dire c'est nous qui avons gagné? C'est qui vous? אבל אתם צודקים. Mais en réalité c'est vrai. C'est nous. זה אנחנו. C'est nous. אנחנו יחד. אז מי ניצח בששת הימים? אנחנו. לא שומע? מי הקים את המדינה? Qui a לא édifié? שומע. תגיד אנחנו. מי יצא ממצרים? Qui est sorti d'Égypte? אנחנו. אנחנו עץ אחד. אנחנו עם אחד. אנחנו נשמה אחת. אנחנו אחים שבעולם. Nous sommes tous le même cœur, la même âme. Nous sommes tous les plus fraternels possibles entre nous. סגרנו את הנושא? C'est bon, c'est clair ça? לא שומע? סגור? סגור. C'est clair. זה הסיבה שבגללה אנחנו גם צמים בתשעה באב. Pour la même raison, c'est la même raison pour laquelle nous jeûnons le jour de Tisha B'Av. לנו נחרב המקדש, לא להם. אנחנו יחד. C'est à nous qu'est tombée cette épreuve. C'est sur nous que repose ce devoir, pas ceux à l'époque historique. Nous. ויש לזה מאוד משמעות, מאוד גדולה. Il y a une grande signification à tout cela. יציאת מצרים לא מסתיימת ברגע שעוברים את הגבול של מצרים. La sortie d'Égypte ne s'arrête pas au niveau géographique quand on est sorti d'Égypte de façon effective. היא מתחילה באותו רגע, אבל ממשיכה הרבה מאוד שנים, עד היום. Elle commence historiquement à ce moment-là, c'est vrai. Mais elle continue de façon éternelle jusqu'à aujourd'hui. היא קודם כל ממשיכה 40 שנה במדבר, להוציא מהלב שלנו את הרצון לחזור למצרים. Dans un premier temps, il a fallu 40 ans durant enlever, expulser, terminer avec les motivations de croire qu'on doit retourner de nouveau en Égypte. היא ממשיכה כשאנחנו נכנסים לארץ ישראל. אנחנו בונים את בית המקדש, כי זו המטרה של יציאת מצרים. Et ça continue une fois arrivé, une fois établi dans la terre d'Israël, vers le tachlit, la finalité, à savoir construire le Beth Amikdash au moment où on arrive. כי היא אמורה לא רק להוציא אותנו מבית העבדים, לא רק להוציא אותנו מאלילות, לא רק להוציא אותנו משעבוד, אלא להוציא את כל העולם מאלילות, מרשעות, משעבוד, מאכזריות. Il s'agit pour nous pas seulement de sortir notre nation, notre peuple, de toute cette asservitude, de tout cet esclavage. Nous avons comme projet, comme mission, de délivrer l'ensemble de l'humanité de ces asservitudes, de ces
difficultés. Pour nous, c'est un projet, par notre intermédiaire, pour l'ensemble de l'humanité. והמיצוי של יציאה מבית העבדים זה בגאולה השלמה. Et la véritable application, réalisation de la sortie d'Égypte, de la maison des esclaves, c'est en réalité par l'accomplissement de la délivrance finale. שלא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו במלחמה, שלא ישעבדו אחד את השני ולא ידרסו אחד את השני ולא יעשקו אחד את השני. Pour obtenir la réalisation des prophéties, de ne plus continuer ces conflits vains entre les nations, qu'il n'y ait plus d'asservitude, qu'il n'y ait plus de vaines conquêtes entre les nations différentes, c'est ça la mission finale. והמקום שצריך ללמד את כל העולם את הדבר הזה זה ירושלים. Et le moyen, l'endroit, le lieu par excellence pour enseigner cela au monde entier, c'est Jérusalem. זה התפקיד שלנו. C'est ça, ונברכו בך כל משפחות האדמה. c'est ça notre mission, d'apporter la bénédiction à toutes les familles de l'humanité. לא רק לייצר אפליקציות. On n'est pas là seulement pour produire des applications technologiques. זה לא מזיק, זה טוב. On n'a rien contre ça, c'est אבל bien. זה לא התפקיד שלנו. Mais c'est pas pour ça qu'on est venu sur la scène de l'humanité. התפקיד שלנו להביא לעולם ברכה. On a pour mission d'amener le bonheur, la bénédiction à toute l'humanité. ולכן תהליך יציאת מצרים ממשיך כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. La délivrance d'Israël continue de façon permanente, constamment. אספר לכם סיפור שאותי מאוד משמעותי לי. J'ai une autre histoire à partager avec vous qui est pleine de signification pour moi. אחד האירועים שקרו לפני 30 שנה, שאני מניח שאתם זוכרים, זה עוד שלב ביציאת מצרים. Il y a 30 ans, il y a eu une autre étape de la réalisation de la sortie d'Égypte. Voilà 30 ans révolus. זה מה שקרה כשמלכות הרשע של רוסיה קרסה. Quand il y a eu le rideau de fer a été levé, quand l'URSS a été abolie. והמלכות הזאת היא הייתה ממש אכזרית, דורסנית, במיוחד ליהודים, אבל לכולם. Il s'agissait d'un pouvoir particulièrement cruel, particulièrement sévère, pas seulement face aux Juifs, face au monde entier. אני זוכר שהרבי מחב"ד אמר אז, זה כמו יציאת מצרים. מה ההבדל? אנחנו אומרים בתפילה בהגדה, אשר גאלנו וגאל את אבותינו. הנה גאלנו. שיהודים יוצאים מרוסיה ובאים לארץ ישראל. Le rabbi de Lubavitch, je m'en rappelle, avait consacré une de ses sikhot justement pour nous avertir que cette modification, que cette révolution n'est rien d'autre en réalité que l'accomplissement de la Géoula, que nous voyons par nos yeux le fait que Akadosh Baruch Hu continue à délivrer son peuple. כשאמרתי פעם מהרב של מוסקבה, הרב לזר, אמר לי, לרוסיה קראו פעם SSSR, וזה בגימטריה מצרים. J'ai eu un entretien avec le grand rabbin de Moscou, le Rav Lazar, qui m'a fait remarquer qu'à l'époque ça s'appelait l'URSS, en français c'est l'URSS, et qu'en réalité les lettres qui composent cette dénomination, c'est en gématria, en valeur numérique, Mitzrayim. הרעיון הוא לא הגימטריה, הרעיון הוא שזה ממשיך. אנחנו כל הזמן יוצאים מהגלות ובאים לארץ ישראל. À vrai dire, il ne s'agit pas seulement d'un jeu de mots, il s'agit véritablement de prendre conscience que ce mouvement historique continue de génération en génération et qu'Akadosh Baruch Hu nous délivre. ב100 השנים האחרונות יהודים נאספים מ102 מדינות לארץ ישראל ככה כל שנה עוד ועוד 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 ועוד. Depuis voilà 100 ans, de toutes les 102 pays différents,
Akadosh Baruch Hu nous réunit de nouveau et ils viennent, ils continuent de venir, de se regrouper, de se retrouver sur la terre d'Israël. וכמו ביציאת מצרים זה לא היה קל, גם היום זה לא קל. Et c'est vrai que de la même façon que la sortie d'Égypte n'est pas facile, ce regroupement des exilés, lui aussi demande des difficultés. אבל חלק מהתהליך היה שחרור של 15 מדינות משעבוד של השלטון הקומוניסטי. Une partie, une étape pour réaliser ce dessein, ce projet, c'était en réalité de libérer le joug du communisme dans cette partie du monde. באותה שנה היה הסכם שנקרא סטארט אחד, הסכם עולמי, שבמסגרתו פורק 80% מהנשק הגרעיני, הביולוגי והכימי בעולם. Au même moment, en parallèle, il a été établi un accord international de 80% des menaces atomiques, biologiques ont été démantelées. Magnifique. Ah, c'est moi qui vais apprendre le français. Démantelées en parallèle à ce processus. הכסף שיושקע שם בנשק הזה זה טריליונים על טריליונים על טריליונים. במקום שיושקע בנשק, הוא מושקע בחקלאות, בחינוך, בבנייה. אז אמר הרבי מחב"ד אז, הנה, מול העיניים שלנו, קורא וחיטטו חרבותם לעיתים וחנותיהם למזמרות. הנה תראו, זה קורה, תשימו לב. La prophétie de transformation des âmes en charrues, de tous ces moyens d'en faire des productions agricoles, des instruments de production agricole, le rabbi a fait remarquer que tout ce démantèlement des armes, c'est véritablement sous nos yeux que se réalisent les prophètes, des Névi'im, des prophètes. הוא אומר, תדעו לכם, כי אנחנו נמצאים עכשיו בתוך ימות המשיח. Et c'est comme ça qu'il a déclaré que nous sommes en plein, pas seulement témoins, acteurs de l'époque messianique. ולפעמים כשאדם נמצא בתוך ימות המשיח, הוא לא שם לב. Parfois, on a du mal à en prendre conscience. On vit dedans, mais on n'arrive pas à réaliser cela. כמו שהיה ביציאת מצרים. זה היה האירוע הכי גדול, הכי משמעותי, וחלק מהאנשים עסוקים בשאלה למה אין לי חצילים, למה אין לי קישואים, למה אין לי בצלים, למה אין לי שומים. דגים שם במצרים, איפה הם? הם עסוקים בדברים הכי קטנים. כשדבר קורה דבר כזה ענק וגדול, והם לא שמים לב. Au même moment où se passent des processus fulgurants, on entend et on voit, tel que c'est mentionné dans les versets, qu'on a des plaintes. Ah, où sont les poissons comme en Égypte? Où sont les oignons, les kishouim, et tout ce qui est décrit là-bas? Vous êtes témoins des plus grands prodiges de l'histoire, et qu'est-ce qui vous intéresse maintenant? C'est de quelle façon on va faire la soupe. כל כך הם עסוקים בקישואים ובחצילים, אפילו הם לא חוגגים את פסח. Ils sont tellement obsédés par leur alimentation qu'ils ne sont même pas capables de célébrer la signification de Pessah. אנחנו, ברוך השם, זוכים להיות עכשיו בתוך תהליך פלא של גאולה. Nous avons un mérite de vivre en plein dans un prodige de la réalisation de la délivrance. יש בארץ אלפי ישיבות. Il y a dans la terre d'Israël des milliers de yeshivot. הארץ נבנית, יהודים עולים. הפלא הגדול שרואים איך מתקיים בנו ורדפו מכם 500. Il y a des versets qui nous promettaient que 5 d'entre nous seraient capables de faire fuir 100 ennemis, et nous voyons cette réalisation sous nos yeux. והדבר הכי משמעותי זה לדעת שכשאלוקים עושה משהו,
הוא לא מפסיק באמצע. Mis dehors la moitié de la population arabe d'Israël, יסלק גם את החצי השני. il fera également, il accomplira ce qui reste. תגידו כן, אמן, תגידו. אבל מתי זה יהיה? כל יום, כשהרמטכ"ל יהיה תימני? ומתי יהיה רמטכ"ל תימני? שבוע משיח. אני אגיד לך מתי זה קורה. Je vais te dire quand ça va se réaliser. כתוב שהקדוש ברוך הוא מגרש אותם מעט מעט. Il le fait de façon progressive, petit à petit. לפי מספר הילדים שנולדים לנו, ולפי מספר העולים שעולים לארץ ישראל. En fonction de la natalité des Juifs en Israël et en fonction... ביום שאתה תעלה, יעופו 100 ערבים. Ça dépend... יאללה בוא. Ça dépend de l'arrivée des nouveaux venus, des nouveaux immigrants, et en fonction de cela, ça pourra accélérer leur départ. ככה גם קורה בפועל, כדאי לדעת, השנה עזבו את רצועת עזה 100,000 ערבים. Aujourd'hui, les recensements prouvent que 100 000 des résidents de la bande de Gaza ont quitté. ומיהודה ושומרון עזבו 30,000. Judée, Samarie, 30 000. רע להם בארץ ישראל. Ils ne sont pas faits pour cet endroit-là. כמו שאנחנו מרגישים שם טוב, De la même גן façon, עדן, de la même façon que chez nous, c'est le paradis, pour nous, הם מרגישים שם גיהנום. pour eux, c'est l'enfer. והם בורחים לפריז. Ils quittent, ils viennent à Paris. זה מה שקורה בפועל. C'est ce qui se passe, vous savez que ça se réalise. זהו, אחי ורעי, אמרו לי שאני צריך לסיים כבר. כל כך טוב לי פה, כל כך נעים לי. אני כל כך מרגיש פה בבית. תודה רבה לכם על האירוח. On se sent tellement bien, on se sent vraiment ensemble, tous d'une chaleur qui touche le cœur. אני ממש מרגיש שאני אוהב אתכם. Je vous aime vraiment très fort. אז אתם גם אוהבים אותי? Et vous, מרגישים יחד? on se sent tous ensemble. אתם רוצים ברכה? Dites-moi, vous êtes venus, vous êtes intéressés par une bénédiction? ברכה רצינית? Une vraie bracha, sérieuse? הכי רצינית שיש? La plus forte qui soit? הכי טובה שיש? טוב, טוב. אבל זה ידרוש מכם מאמץ. Je vais vous demander de faire un effort pour pouvoir mériter cette bénédiction. רוצים? Vous voulez? אז אני אגיד לכם מה צריך לעשות. Si vous êtes prêts, je vais vous dire ce qu'il faut faire. זה למדתי מאבא. Ça aussi, j'ai appris de papa. כתוב על אברהם שהשם אומר לו ואברך מברכך. אני אברך מי שיברך אותך. Quand Akadosh Baruch Hu promet un destin fabuleux à Abraham, il lui dit « Sache que je bénirai ceux qui te béniront ». אז אם אנחנו רוצים שהשם יברך אותנו, אנחנו צריכים לברך יהודי אחר. Et donc, si on veut que la bénédiction divine nous soit adressée, nous devons nous-mêmes bénir autour de nous. עכשיו כל אחד מכם יתפוס יהודי לידו. Chacun d'entre vous va prendre sur son compte un voisin à côté de lui, ישים לו שתי ידיים על הראש. lui mettre les deux mains sur la tête. רגע. Attends un peu, tiens, attention. יברך אותו כמו הבבא סאלי. Et il va lui prodiguer sa bénédiction comme le Baba Sali. את כל הברכות שבעולם. Toutes les bénédictions du monde, מכל הלב. de tout son cœur, מכל הנשמה. de toute son âme. בלי לעצור כלום. מלא. בסדר? Vous êtes prêts? יעני אחלה ברכה. אחלה ברכה. תעמדו. Levez-vous. יאללה. תעמדו אנשים. Et vous aussi les dames. כל אחד נמצא בן זוג. Vous trouvez autour de vous quelqu'un sur qui poser les mains. שימו על הראש. L'un face de l'autre, מה קורה פה? l'un vers l'autre. כולם. Allez-y, n'hésitez pas. אין פטור לאף אחד. Les mains sur l'autre. מה איתך? היי, בנות, מה איתכם? Là-bas aussi les filles. נו, מה איתך? Là-bas ça manque. Trouve quelqu'un à côté de toi, rajoute-toi à eux. תגידו אחריי. Mettez les mains, posez les mains sur la tête. תעצמו את העיניים. מה איתך? Ayez une bonne intention et maintenant on va répéter ensemble.
תעצמו את הלב, שימו ידיים, Allez, allez, ne... לכוון את הלב. Et tout mon cœur. ותגידו, מי שברך, מי שברך, אבותינו, אבותינו, הקדושים, הקדושים, והטהורים, והטהורים, אברהם, יצחק, ויעקב, משה ואהרון, sur la tête, דוד ושלמה, הוא יברך את חברי, נו תברכו, תברכו, ayez l'intention de le bénir dans toutes les directions, dans toutes les bénédictions. תברכו. Allez-y. Non. Encore, on veut entendre. Avec toute la force. וכן יהי רצון ונאמר אמן. שהשם יברך אתכם בכל טוב, אמן, בשמחה, באמונה, בבריאות, בנחת, בצדקה, ולעלות לארץ, לירושלים, שיברכו כל הערבים, שנחזור בתשובה שלמה, נהיה כמו אחים, וכן יהי רצון ונאמר הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, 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 הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. תחדש אותי לגמרי, תחזיר לנשמה, אבל תחדש אותי לגמרי, אני לנשמה.
תודה רבה. אנחנו כולנו יחד. השם ישמור אתכם.